Хура кӗркунне ҫул ҫинчи хурлӑхлӑ статистика ӳсет. Ҫакӑ хӑвӑрт тӗттӗмленипе, ҫанталӑк тӑтӑшах улшӑнса тӑнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те тимлӗрех пулмалла. Кун пирки республикӑн ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗн пуҫлӑхӗ те асӑрхаттарать. Пӗрремӗш юр кӑҫал юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫӳрӗ. Ку вӑл водительсемшӗн пысӑк тӗрӗслев пулчӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем те ҫак кунсенче уйрӑмах сыхӑ тӑчӗҫ. Апла пулин те аварисем ҫав-ҫавах пулчӗҫ. Республикӑра тӑватӑ пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Вӗсенче тӑватӑ ҫын аманнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем тӗттӗмре ҫутатакан ҫи-пуҫ е паллӑ усӑ курманни те инкек сӑлтавӗ пулма пултарать. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру пӗлтӗрхи пекех. Паянхи вӑхӑтра ҫул ҫинче вилнисем 97 ҫын. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан цифрӑсем пӗр пекех. Анчах та национальный проектпа «Безопасное дорожное движениепе» пирӗн сакӑр ҫын нумайрах цифрӑсемпе пирӗн коэффициентне пӑхсассӑн нумайрах вилнисем те. Ҫул ҫинче инкексем вӗсем хӑйсен айӑпӗсемпе питӗ нумай. Тата пирӗн ҫул ҫинче виҫӗ ҫул эпир хамӑр анализ тунӑ пӑхнӑ хыҫҫӑн ноябрьпе декабрь уйӑхӗсенче 35 ҫын пешеходсем вилнисем те питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫул ҫинче ӗҫлекен инспекторсем ҫак вӑхӑтра каҫхи саманасенче ӗнтӗ ҫак эпир нумайрах выставлять тапӑр хамӑн экипажсене. Аварисем ытларах чухне тимсӗрлӗхе тата ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманнипе сиксе тухаҫҫӗ. Хирӗҫле ҫул ҫине тухса кайни, хӑвӑртлӑх йӗркине пӑхӑнманни тата ытти те. Унсӑр пуҫне водительсен машин ураписене вӑхӑтра улӑштарма манмалла мар. Инкексенче чи хӑрушши, ачасен пурнӑҫӗ татӑлни. Хальхи вӑхӑтра пирӗн инкексем ачасем пулнисем нумайрах ӗнтӗ пӗлтӗрхинчен. Виҫӗ ача пирӗн ҫул ҫинче вилнӗ. Айӑпӗсем пурин те ашшӗ-амӑшӗсен. Ачисем пирӗн ҫул ҫинче вилнисем икӗ пассажир тата тепӗр пешеход. Ҫитес ҫула пирӗн республикӑра Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх управленийӗ те ӗҫ-пуҫа хӑйӗн тӳпине хывма палӑртать. Ҫитес ҫула ҫак мероприятине эпир паянах хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Министерство здравоохраненийӗпе эпир пуҫласшӑн перинатальный центртан, роддомсенчен ачасене ҫуралнӑ хыҫҫӑн мӗнле транспортировка тӑваҫ ашшӗ-амӑшӗсем. Ҫакна вӗрентсе ҫак пурне те турттармалла тесе. Тата эпир пуҫласшӑн детский садиксенче ӗнтӗ тата шкулсенче ҫак мероприятисене профилактический мероприятисене ирттерме. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Надежда Александрова, Андрей Шоклев.